Siemka moi drodzy, ja jestem Niklaus i mam wielkie zaległości pixelboxowe. Ten pixelbox przyszedł do mnie naprawdę dawno, ale jakoś nie miałem okazji za bardzo go otworzyć, także zrobimy to teraz. Ja tam jeszcze taka sceneria poranna w tle, ale zobaczmy moi drodzy, czym, a może spróbuję bez tych, czym się to je. Słyszałem, że to jest naprawdę mega fajny pixelbox. O, siła! Teraz kurdi, zobaczymy co tu się będzie działo. Jak to mówi taki jeden youtuber, wjeżdża tutaj taki zawodnik elegancki. Dobra, uwaga. Pam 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 padada. Dobra, tego się w zasadzie spodziewawszy. Tym razem może zrobię to elegancko. No, powiedzmy elegancko, pseudo-elegancko. I otwieramy. O kurdi, o kurdi! Moi drodzy, dobrze, po kolei. Gotuję taki pin. Czekajcie, bo odbija światło. Gotuję, bo lubię. No, ja gotować nie umiem za bardzo. Praktycznie w ogóle nic, ale to nieistotne. Dobra, co tutaj mamy po kolei? Discovery. O kurdy. Czekaj. Super, Niklaus, geniusz. Dobra, to wydupcmy. Mikroskop do smartfona. 30 razy zbliżenie, soczewka, Discovery, smartphone, microscope. Rozumiem, że zakładamy to na aparat w naszym smartfonie i robimy z naszego smartfona mikroskop. Mam smartfona, także zaraz sprawdzimy. Wygląda to tak, zrobione... Ej, palec mi się umarasił od czegoś, coś tu brudzi. Wygląda to tak, zrobione z... no, z plastiku oczywiście. Tu instrukcja obsługi. Schließen Sie das Mikroskop an dem Gerät an. Po polsku oczywiście nie ma. Öffnen Sie die Federklemme und richten Sie das Mikroskop mit der Kammerlinse aus. Erschießen! Verwenden Sie den Zoom. Zoomen Sie unter Verwendung der Kamera heran und platzieren Sie das Mikroskop direkt auf. Taka maszyna nam z tego wychodzi. A zaraz te zdjęcia zobaczymy. Ja to chyba na opak założyłem. No nie no, przecież to musi być w tą stronę. Wiecie co, generalnie to by działało, tylko mój aparat ma tak zdupioną ostrość, że on łapie ostrość na tej ramce zamiast w środku. Dobra, jak se kupię lepszy telefon, to będę testował. Okej, co mamy dalej? Naklejeczka. Gotuję, bo lubię. Może ja zacznę gotować. Zaproszenie, moi drodzy, na Comic Cona. A! Drugie zaproszenie na Comic Cona. Podkładka fajna, Bazinga. Z teorii wielkiego wybuchu, dobrze mówię? Chociaż nie oglądałem tego serialu. Ej, i kolejna podkładka. I jeszcze jedna podkładka. I następna podkładka. Będę miał na czym piwo kłaść. O kurdi. Jesse Pinkman z Breaking Bada, tylko że ja nie oglądałem Breaking Bada. Mi ją szkoda wyciągać, może kiedyś pójdzie na jakiś konkurs, jak ktoś będzie wielkim fanem, to powinno być spoko do niego. I teraz najlepsze. O Boże, jaka piękność! To jest najpiękniejsza koszulka na świecie. Half-Life 3. I want to believe. I want to believe too. I moi drodzy, to by było tyle z kwietniowego na rok 2017 Pixelboxa. Naprawdę jeden z fajniejszych. Szkoda, że ten mikroskop mi nie działa za dobrze, ale to wina mojego telefonu. Wam pewnie będzie to działało lepiej, bo pewnie macie lepsze telefony ode mnie. Także no, dzięki za uwagę moi drodzy. Wpadajcie na G2A, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na Facebooka. Jakbyście chcieli sobie zamówić takie Pixelboxy, link macie pod spodem. Tymczasem ja spadam. Elo.